Mo pou explik zot kouma nou fer lake zwayon so lagrin. Chek sa teknik la. Get ladan la, mo'nn plant lake zwayon. Zot pe trouve konbien lake zwayon ena. Ek la, mo bann bak inn fini vinn ver, mo met lake zwayon dan tou mo bann bak. Parski lake zwayon, li enn kamarad sa bann plant la. Li enn kamarad legim li, li fer legim grandi vit. Get la osi, mo ena lake zwayon. Get la, mo'nn plante. La, seki zot pe trouve, get la, se lake zwayon la, mo pa'nn koup li, li'nn koumans gagn fler. E get sa bak la, se enn dalo ki mo ti ramase dan bor lamer. Mo met tou lake zwayon ladan. Gete konbien lake zwayon li'nn fer. Ok. La, ler lake zwayon la li grandi, zot les li grandi koumsa, zot pou gagn bann fler ki koumsa. Trouve la. La, bann abey, zot pou vinn ladan, zot pou pollinate sa fler la. Normalman, sa, li pena fler mal, fler femel. So fler, li ena so parti mal ek so parti femel. So parti mal, li lao, gete la. Pa kone si zot pe trouve, gete la, tou seki lao la, li parti mal. Sa parti mal la, li bizin tom dan sa femel la anba. Dakor? Ek li koumans, li fini pollinate. Normalman, zot trouv bann insek vinn fer sa pou zot, gete. Get bann insek isi. Ou la gete enn insek, li pe fer sa travay la, li. Aster, mo pou explik zot enn lot zafer, get nou ena enn zoli bulb ankor la. Mo dir enn zwayon mem. Get bien, ler inn fini ariv pollination, ki ariv sa? Mo ti plant lake zwayon ladan, ladan fini ariv pollination. Ala, mo ena bann piman la, trouve? Ek sa, ler li'nn fini pollinate, zot, li pou vinn koumsa. Zot trouve la? Me, zot pou bizin fer de sort ki zot remark li bien. Get sa, sa bann la inn grene la, inn grene, inn ale, lagrin la zot pa pou gagn li. Parski bann insek vini, zot ras lagrin la, zot ale, zot manze sa. Swa ena fourmi monte, li ras lagrin la. Get la, sa li pankor ariv pollination net la. Kouma zot pou kone li fini ariv pollination net? Ler tou sa la inn sanz kouler, gete. Li vinn koumsa. Ler li vinn koumsa, la zot bizin obzerve toulezour dan zot zardin. Si sa, bann insek pou fini vini, pou fini pran li ale, net la, li mem li pou ouver. Li pou ouver, avek labriz, sa lagrin la pou fini tonbe li. Zot trouve la? Get la konbien lagrin zot finn gagne. Bann lagrin nwar la, sa mem lagrin lake zwayon sa. Mo pou tir enn ladan, mo pou montre zot. E li bien fasil pou tire, get la. Sa, se enn lagrin lake zwayon. Zot pou plant sa lagrin la, sa mem lagrin la, li pou pouse, li pou vinn lake zwayon ek zot pou gagn zwayon. Seki zot bizin fer, zot bizin kapav fini kolekt sa bann lagrin la tou. Zot bizin kapav fini tir li le pli vit ke posib. Sinon, ki pou arive, enn mous vini, li fini pran bann lagrin la, li ale. Parski bann mous, zot manze sa, ena enn espes enn flies ki vini, zot fini pran lagrin sa. La, dan sa fason la, zot pou fini gagn zot lagrin, ek zot pou toultan ena lake zwayon dan zot zardin. Pou plant li, li bien sinp, zot nek ena pou pran lagrin la. Zot nek met enn ti trou, zot fons li, e la zot kouver zot later, parey, zot met bann ant, zot fer li interline cropping mem. Sa se bann bebe leti ki mo'nn mete la, bann bebe leti. Met zot lagrin e zot gete, li pou pouse li bann zenn. Mo espere mo ti tips inn servi twa, ek esey li kot twa, to pou toultan ena enn rak ki ranpli ek lake zwayon. Sey teknik la, to fer mwa kone. Mwa se Petit Anish de Grand Gaube. Si to anvi kontign swiv mwa, like nou ek follow nou. Bye bye e ciao.